Sedulur tani, kalau panjenengan semua mengikuti proses pembuatan kolam budidaya yang satu ini, kini tiba saatnya kolam akan ditebari bibit belut. Setelah semua ikhtiar, ilmu, dan usaha kita kerahkan, kini waktunya berserah diri kepada Yang Maha Hidup, Yang Maha Menghidupi. Karena puncak dari usaha itu bukan berhasil, tapi puncak dari usaha adalah tawakal atau pasrah. Gitu nggih sedulur, sugeng dalu.